Hujan disertai angin kencang selama sepekan terakhir menyebabkan puluhan nelayan di Bombana, Sulawesi Tenggara tidak melakukan aktivitas melaut, yang mengakibatkan pasokan ikan di sejumlah pasar menjadi langka. Sepekan terakhir, hujan disertai angin kencang melanda wilayah pesisir Bombana, Sulawesi Tenggara. Nelayan terpaksa tidak melaut. Mereka memilih memperbaiki kapal dan jalannya. Akibatnya, pasokan ikan di sejumlah pasar mulai langka. Tengkulak dan pedagang ikan mulai kesulitan mendapatkan pasokan ikan dari nelayan.